Pernah bayangin dunia tanpa suara burung? Burung bukan cuma penghias langit, mereka penanda kesehatan alam. Mereka mengendalikan hama, menyebarkan biji, dan menjaga keseimbangan ekosistem. Beberapa burung terbang ribuan kilometer tanpa peta, tanpa sinyal, tapi selalu tahu arah pulang. Selama burung masih bernyanyi, alam masih berjuang dan bertahan. Yang kecil di langit, tapi dampaknya besar di bumi.